Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. آمين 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah di pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Ibni Majah. Sunan Ibni Majah, sunnah atau hadis-hadis Nabi SAW yang dihimpunkan oleh Ibnu Majah. Nama yang lengkap Abu Abdullah Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini rahmatullahi ta'ala alaih. Abu Abdullah Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini rahmatullahi ta'ala alaih. Dia susun hadis-hadis Nabi SAW dan masyhurlah kitabnya dengan Sunan Ibni Majah. Tuan-tuan dan puan sekalian, kitab kita ini kitab yang besar, masuk daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatul Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Begitu banyak kitab hadis, ulama-ulama pilih daripadanya 6 kitab. Mereka kata kutubus sittah ataupun ibu atau induk segala kitab hadis, Ummahatul Kutubil Hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Tengok, kitab kita ini yang ke-6. Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Ibnu Majah, inilah kitabnya. Dan kita sedia maklum yang dikeluarkan oleh Abu Bukhari, Muslim semuanya hadis yang sahih. Adapun yang 4 lagi Abu Daud, Tirmidzi, Nasa'i, Ibnu Majah, ada yang sahih dan ada yang dhaif. Ada seorang alim dia pisahkan sahih Sunan Ibni Majah, dhaif Sunan Ibni Majah. Tuan-tuan puan sekalian, saudara-saudara kita di Indonesia mereka terjemahkan tapi yang sahih saja. Maka siapa yang ada kitabnya Sahih Sunan Ibni Majah, Sahih Sunan, dan saudara-saudara kita di Indonesia itu mereka terjemahkan tapi yang sahih saja.
maka berubahlah apa namanya kitabnya ni, namanya bukan Sunan Ibni Majah saja tapi Sahih Sunan Ibni Majah, ya, juzuk yang ketiga ya, buku yang ketiga, juzuk yang ketiga, muka surat 44, betulkah? 44. Ya, tajuknya Mempasah Haji. Ya, hadis 2432. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Saya ada bawa satu kitab lagi, ada seorang alim dia syarahkan Sunan Ibni Majah, Syekh Muhammad Al-Amin, ya, Ibni Abdullah Ibni Yusuf Ibni Hasan Al-Arumi Al-Alawi Al-Utyubi. Dia bagi nama syarah Sunan Ibni Majah Al-Musamma Mursyida Dawil Hijah wal Hajah ila Sunan Ibni Majah wal Qaul Al-Muqtafa, ya, ala Sunanil Mustafa. Masya-Allah, namanya pun panjang sekali. Al-Juz'us Sabi' Asyara, Mujalladus Sabi' Asyar, jilid atau juzuk yang ke, ya, 17. Kita baru juzuk 3, dia juzuk 17. Masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, muka surat untuk rujukan saja. Ya, 302, 202 bab faskhil haji, yaitu mempasahkan haji. Barakallahu fikum. Sebelumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bersabda, nadarallahu ra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku, kemudian dia jaga, dia pelihara, dan dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Jadi dengar sampai sampaikan, dengar sampai sampaikan, dengar sabda Nabi kemudian sampai sampaikan. Pastikan saja dia hadis yang sahih. Tuan-tuan sekalian, kita masih lagi tentang manasik haji dan umrah. Ya, mari kita sama-sama baca talbiyah. Ya, karena orang mengerjakan haji dan umrah tidak ada apa namanya zikir yang paling afdal bagi mereka, ya, yang paling afdal daripada baca apa? Talbiyah. Mulai daripada berniat. Kalau orang mengerjakan umrah, mulai daripada berniat, ya, daripada miqat sampailah ya masuk ke Masjidil Haram, nampak Kaabah, maka zikir yang lain. Kalau orang mengerjakan haji, masya-Allah, mulai daripada berniat mengerjakan haji sampailah ke Arafah, baca talbiyah sampailah di bermalam di Muzdalifah, masuk ke Mina, lontar jamratul aqabah. Ya, maka pada ketika itu tidak ada talbiyah lagi dalam mazhab Syafi'i. Barakallahu fikum, ya, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Selepas itu takbir hari raya. Kita baca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Saya baca, kamu ikutkan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya Allah, izinkanlah kami pergi. Allah merzuqna ziaratal haramain. Ya Allah, beri rezeki kepada kami untuk ziarah dua tanah haram. Mana dua tanah haram? Makkah dan Madinah. Makkah, insyaallah, tuan-tuan sekalian, untuk mengerjakan haji atau umrah. Adapun Madinah, ziarah Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia mengucapkan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita masih lagi cerita, ya, haji yang dibuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan haji satu kali saja, ya, selepas dilantik menjadi rasul. Tuan-tuan sekalian, tapi yang ajaibnya dia ajar haji ini begitu hebat. Salah satu daripadanya cara mengerjakan haji. Kerana haji dan umrah, sebagaimana wajib mengerjakan haji, wajib mengerjakan umrah satu kali. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Kamu sempurnakan haji dan umrah karena Allah. Tuan-tuan puan sekalian, sekarang pada masa kita ini ada orang pergi mengerjakan umrah dulu, ya, tapi haji belum lagi, ya.
Tuan-tuan puas sekalian, ada orang dia mengerjakan haji dan selepas haji itu juga pada masa yang terus dia buat umrah, tuan-tuan puas sekalian. Maka kalau kita tengok apa yang yang diajarkan oleh Nabi SAW, haji itu ada cara mengerjakan haji sebenarnya. Kalau dia mengerjakan haji, tuan-tuan puas sekalian, haji terus mengerjakan haji, kemudian lepas itu mengerjakan umrah, maka disebut namanya haji ifrad, yang menyendirikan haji baru umrah. Ada orang dia datang dengan mengerjakan umrah dulu, baru haji, senang, maka disebut namanya tamattu, tapi seekor kambing. Ada lagi senang, itulah haji, itulah umrah, disebut namanya haji qiran. Qiran itulah haji, itulah umrah. Lagi senang, sekali saja tawafnya, itulah tawaf haji, itulah sa'i haji. Itulah tawaf haji dan itulah tawaf umrah. Sa'inya pun begitu juga, itulah sa'i haji, itulah sa'i umrah. Selepas daripada mengerjakan haji, selepas tawaf tidak dia boleh balik, tapi seekor kambing boleh, tuan-tuan sekalian. Yang ajaibnya, sinilah cara Nabi bagaimana mengajarkan cara mengerjakan haji itu. Dan sabda Nabi SAW, khudhu anni manasikakum, kamu ambil daripada aku manasik haji kamu. Sebab kalau kita mengerjakan haji, hendaklah kita contoh yang dibuat Nabi SAW atau yang disabdakan oleh Rasulullah SAW. Tapi tuan-tuan sekalian, dia kata tajuknya ni mempasahkan haji. Orang mengerjakan haji itu dia niat haji semua kan, daripada Bir Ali semua orang berniat haji, tak ada yang tahu untuk apa. Tapi yang ajaibnya, boleh jadi bukan haji lagi, ditukar kepada umrah. Ada yang itulah haji, itulah umrah. Jadi kita nak cerita yang ini hebatnya cara Rasulullah SAW mengerjakan haji dan umrah ini. Barakallahu fikum. Kita baca hadisnya. Yang an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma ahallana ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil haji khalisan la nakhlutuhu bi umratin faqadimna makkata li arba'i layalin khalawna min dzilhijjah falamma tufna bil baiti wa sa'ayna baina as-safa wal marwati amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an naj'alaha umratan wa an nahilla ila nisa'i fakulna ma bainana laisa bainana wa baina arafata illa khamsun fanakhruju ilaiha wa madakiruna taqturu maniyan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni la abarrukum wa asdaqukum walaulal hadiyu la ahlaltu. Faqala Suraqatu bin Malik radhiyallahu anhu amut'atuna hadhihi li'amina hadha am li abad? Faqala la bal li abadil abad. Ini disebut namanya matan hadis. Tuan-tuan dan puan sekalian, barakallahu fikum. Cerita yang luar biasa. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Siapa Jabir bin Abdullah? Sahabat yang masyhur kan. Kalau kau ingat lagi, makan yang sedikit cukup untuk orang ramai waktu peperangan Ahzab atau menggali parit itu. Makanan yang sedikit cukup untuk semua orang ramai dengan mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Jabir bin Abdullah, dia dan bapanya ini sahabat. Sebab itu kita kata apa? Radhiyallahu anhuma. Sebelumnya tuan-tuan sekalian, kita baca sanad Imam Ibni Majah rahmatullahi taala alaihi. Wa bi sanadil muttasil ila Imam Ibni Majah rahmatullahi taala alaihi qala hadatsana Abdul Rahman bin Ibrahim ad-Dimashqi qala hadatsana Al-Walid bin Muslim qala hadatsana Al-Auza'i an Ata'in an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Sanadnya ada 5 orang dan hadis ini hadis yang sahih, cukup syarat
Boleh tuan-tuan sekalian? Siapa rawinya? Ya, Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu. Dia kata daripada Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu, ia berkata, kami mengeraskan suara bacaan niat untuk mengerjakan haji. Ya, katanya tuan-tuan sekalian, kemakluman kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertolak daripada Madinah. Daripada Madinah, tuan-tuan sekalian, ya, untuk mengerjakan haji. Tahun ke berapa? Tahun yang ke-10 daripada hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tahun yang selepas itu Nabi berpulang ke rahmatullah Allah. Tuan-tuan sekalian, dia istiharkan siapa yang ikut mengerjakan haji, ikutlah. Dan isteri-isteri Nabi semuanya ikut mengerjakan haji. Insya-Allah tuan-tuan. Dan inilah si mulia-mulia haji, si afdal haji, si utama haji, ya, kerana ia haji bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ketua rombongannya dan pemimpinnya siapa? Si mulia-mulia Nabi, si mulia-mulia makhluk Allah Subhanahu wa taala, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan disebut namanya Al-Hajjul Akbar, Haji Akbar. Oh, masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian. Ya. Berapa orang? Ada yang mengatakan 90,000 orang, ada yang mengatakan lebih daripada 100,000 orang. Oh, 100,000 orang. Masya-Allah. Tuan-tuan puan sekalian. Ya, pada masa itu tidak ada senarai. Jadi diperkirakan saja, masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian. Ya, ada yang jalan kaki, ada yang naik unta, ada yang naik himar, ada yang berganti-ganti. Ganti-gantian. Ganti-ganti, masya-Allah. Dan mereka berjalan itu berapa hari ya? Dalam 8-9 hari. Masya-Allah. Ini perlu direnungkan ini, tuan-tuan puan sekalian. 8 hari, 9 hari baru sampai. Yang sekarang berapa jam? Kalau naik bas 8 jam dululah. Sekarang kalau naik taksi berapa? 4 jam. Tuan-tuan puan sekalian, sekarang ada apa? Ada kereta api. Ya. Kereta api laju. Oh, masya-Allah. Berapa jam? Berapa jam kita naik hari itu? 2 jam, masya-Allah. Kita dah naik lah. Tapi masya-Allah, saya rasa aja kita nak coba saja. Tapi ya, cara yang dulu itu sampai ya, ada kelebihan, ada kekurangannya. Insya-Allah. Ini perlu kita renungkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan 8 hari. Masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian, ya, dan mereka itu ganti-gantian. Ya, naik unta sudah pernah dia pula turun dan jalan dari 8 hari. Bagaimana tu tuan-tuan puan sekalian? Barakallahu fiik. Ya, barakallahu fiik. Kita dengarkan hadisnya. Mudah-mudahan ya. Allah. Dah senang pun kita kata susah menjalankan haji. Allah, menjalankan umrah. Allah. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, ia berkata, kami mengeraskan suara bacaan niat. Sebenarnya tuan puan sekalian, ahlalna, niat haji dengan baca tahlil, talbiyah itu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, katanya kami kata Abdullah bin Abbas mengeraskan suara bacaan niat untuk mengerjakan haji. Ya, betul. Ya, haji sahaja. Ya, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua orang niat haji. Ya, tuan-tuan, Nabi bertolak dari Madinah itu katanya 5 hari lagi ya, sebelum habis Zulqa'dah. Jadi dalam 25 Zulqa'dah lah Nabi bertolak. 5 hari lagi masuk Zulhijjah sampai 4 Zulhijjah. Jadi 5 campur 4 berapa? 9 hari, 8 hari atau 9 hari perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, 8 hari, 9 hari. Padang pasir, ya. Ya, tuan-tuan puan sekalian, jadi katanya kami berniat itu dengan niat haji. Semua kami berniat haji. Ya, tuan-tuan sekalian, kalau dengan mereka pada ketika itu mereka kata ya labbaik Allahumma bihajjin, labbaik Allahumma bihajjin. Ya
ya Allah, aku datang menuti menjunjung perintah dengan niat mengerjakan haji. Labbaik Allahumma bihajjin. Untuk ulama-ulama fiqh untuk menyenangkan kita maka nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Tengok, nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Sehaja aku mengerjakan haji dan ihram aku dengan haram bagiku pantang larang. Ada 13 pantang larang. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallah. Jadi kata Jabir bin Abdul, kami pergi mengerjakan haji ini dengan niat haji sahaja, tak ada umrah. Boleh faham tuan-tuan sekalian? Mengerjakan haji. Di mana berniat? Di Bir Ali. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan sekalian. Barakallahu fikum. Ya, dia kata, ya, kami pergi mengerjakan haji itu dengan niat haji sahaja, ya, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa mencampurnya dengan niat umrah. Niat haji saja semua orang. Masya Allah. Boleh tuan-tuan sekalian? Semua orang niat dengan niat haji. Kan memang kita nak pergi mengerjakan haji, maka niat hajilah. Dan ya, kami pun tiba di Makkah. Ini kata Jabir bin Abdul. Sampai di Makkah berapa hari? 8 atau 9 hari. Ya, sampai di Makkah pada malam ke-4 bulan Zulhijjah. Bulan ke-4. Jadi bertolak 25 campur 4, ya 25, tinggal 5 lagi. Ya, tambah 4, ya 9 atau 8. Ya. Bulan pada malam ke-4 bulan Zulhijjah. Maka ketika kami tawaf di Baitullah, ya, dan sa'i antara Safa dan Marwah, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lantas memerintahkan kami untuk menjadikannya sebagai umrah. Tadi niat haji, tapi tuan-tuan sampai di Makkah, Nabi suruh mereka itu untuk menjadikannya umrah. Jadi sa'i dan umrah itu, ya, tuan-tuan sekalian, ini namanya pasah. Ditukarkan niat haji kepada umrah. Ya, dan ini ada perkhilafan di antara ulama, boleh ke atau tidak. Dan ada dua-duanya hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, ada sebagian katanya boleh kerana ada dalam hadis Nabi, ada yang mengatakan tidak boleh kerana ada hadis yang lain itu katanya khas untuk, ya, sahabat-sahabat radhiyallahu anhum. Masya-Allah. Yang boleh itu dengan tambah satu lagi, niat haji tambah dengan umrah, maka ada haji qiran. Ya, dan ada syaratnya. Yang boleh ditukar itu kalau dia tidak bawa hadiyu, tidak ada bawa korban. Ya. Wala tahliku ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Ya, jadi siapa yang dibawa kurban, Nabi SAW bawa kurban, berapa ekor kurban dia? 63 ekor unta, insyaAllah. Jadi dia tidak dijadikanlah haji, tuan-tuan puan sekalian. Tapi yang tidak bawa hadiyu, tidak bawa korban, ditukar daripada niat haji kepada niat umrah. Ini cerita Jabir bin Abdullah. Maka katanya kami jadikan dia umrah. Apabila sudah umrah, tuan-tuan puan sekalian, rukun umrah yang pertama niat, yang keduanya tawaf, sa'i, bergunting atau bercukur, tertib, maka ditukar menjadi umrah. Itu yang dikatakan, ya, lantas memerintahkan kami untuk menjadikannya sebagai umrah dan segera berkumpul dengan para istri kami. Dan boleh sudah bersama dengan istri pun dah boleh. Orang mengerjakan haji tidak boleh bersama dengan istri, itu boleh kena dam itu, dan tuan boleh batal haji haji itu ada dam. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum. Jadi Nabi kerana beritahu sudah ditukar menjadi umrah, ya, boleh berkumpul dengan para istri, ya, boleh bersama. Maka kami saling berkata bagaimananya antara kita kini dengan hari Arafah hanya tersisa 5 hari lagi. Kerana mereka sampai malam 4, ya, 5, 6, 7, 8, 9, 5 hari lagi akan wukuf di padang Arafah. Katanya sedangkan kemaluan kita mengucurkan, maksudnya baru lagi bersama dengan istri. Macam heran mereka, kita tengah bukan tengah. Ya, maka Rasulullah SAW bersabda, nampak mereka tak setuju ini bagaimana, ya. Ya, yang haji ifrad dia tidak boleh bersama lagi, dan terus dengan kain ihramnya, tidak boleh
tahallul. Tapi yang haji tamattu memanglah tuan-tuan puan sekalian, dia sudah tahallul, boleh bersama dengan isteri, semuanya tidak ada pantang larang. Ya, sesungguhnya sabda Nabi, aku adalah orang yang paling baik dan paling jujur di antara kalian. Ya, sabda Nabi SAW, inni la abarrukum, aku yang paling baik, wa asdaqukum, yang paling benar. Nabi kan, walaulal hadiyu la ahlaltu, kalau sekiranya aku tidak bawa untuk kurban, saya akan tahallul juga macam kamu. Jadikan dia umrah. Untuk makluman kita tuan-tuan sekalian, pada masa sebelum masa jahiliyah, mereka buat umrah juga, mereka buat haji. Tapi katanya kalau sudah masuk musim haji, tidak boleh lagi buat itu umrah. Ya, al-hajju asyhurun ma'lumat. Haji itu bulan-bulan yang tertentu. Bila bulan haji? Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Kalau sudah masuk Syawal, tidak boleh buat umrah lagi. Jadi buat apa? Terus buat haji. Ya, jadi Nabi SAW nak beritahu, boleh biarpun musim haji, boleh boleh buat umrah. Umrah dulu baru haji. Tapi kerana mereka semua sudah berniat haji, maka Nabi suruh tukar menjadi umrah. Jadi selepas umrah tukar pakaian. Siapa yang tidak ada bawa korban, maka mereka tukar pakaian, tahallul, dan mereka boleh bersama dengan isteri. Itu dia kata, kerana katanya baru 5 hari lagi sesungguhnya sabda Nabi SAW, sesungguhnya aku adalah orang yang paling baik dan paling jujur di antara kamu. Seandainya tidak ada dam atau al-hadiyu, aku tak bawa kurban, niscaya aku akan kubolehkan untuk melakukan, aku akan menjadikannya tamattu, sabda Nabi SAW, seperti kamu. Ya, maka Suraqah ibni Malik, sahabat bertanya, apakah haji tamattu kami ini hanya untuk diwajibkan untuk tahun, sebenarnya pasah haji itu, katanya masih haji kepada umrah itu, adakah untuk tahun ini saja atau untuk selamanya? Beliau menjawab, tidak, tetapi untuk selamanya. Jadi tuan-tuan sekalian, dalam cerita ini pasah itu pun katanya adalah dibolehkan. Dan satu lagi tu soalannya seolah-olah bahawa tamattu boleh dibuat biarpun musim haji. Oleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum, oleh kerana itulah terjadi tamattu tadi. Orang yang tidak bawa haji, tidak bawa kurban, biarpun dia berniat daripada beralih dengan niat haji, tapi Nabi tukar untuk menjadi umrah, maka umrah dulu baru haji tamattu lah, barakallahu fikum. Jadi sahabat bertanya, adakah ini ya Rasulullah, menukarkan haji kepada umrah itu untuk kita sajakah atau untuk selama-lamanya? Sabda Nabi, untuk selama-lamanya lah. Tapi ada penafsiran katanya ini buat umrah, bukan tukarkan daripada haji kepada umrah. Dia kata, adakah untuk kita saja atau untuk selama-lamanya? Tuan-tuan puan sekalian, dia kata iya, tapi untuk umrah saja, bukan nak pasahkan, tukarkan haji kepada umrah. Nanti kita baca, nampaknya ada dalam hadis yang lain katakan itu khas kepada sahabat radhiyallahu anhu. Boleh tuan-tuan sekalian, mudah-mudahan diberkati Tuhan ya. Jadi kalau dalam mazhab Syafi'i, kalau sudah berniat haji tidak boleh tukar lagi, kerana itu khas kepada sahabat radhiyallahu anhu. Kalau sudah niat haji, hajilah. Kalau sebelum tawaf sa'i boleh tambahkan dengan umrah, maka haji qiran. Barakallahu fiik. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fiikum. Masya-Allah Dia kata kami sampai ke Makkah. Dakhalna 4 hari baru berlalu daripada Zulhijjah. Bertolak 25, tinggal 5 hari lagi, 4 Zulqa'dah sampai 5 Zulhijjah, 25 campur 4, 9 hari Nabi berjalan itu, 9 atau 8 hari, kerana dia sampai pada malam keempat daripada bulan Zulhijjah. Masya-Allah.
Dan Nabi suruh supaya mereka ya tukar niat itu daripada haji kepada umrah. Maka tawafnya dan sa'inya ialah tawaf umrah dan sa'i umrah. Kemudian supaya tahallul, maka tahallullah mereka. Tuan-tuan puan sekalian, masuk daripada isteri-isteri Nabi. Karena isteri-isteri Nabi tidak ada bawa hadiah, tidak ada bawa kurban. Ya, jadi sampai di Mekah mereka tawaf, sa'i, bergunting atau bercukur. Tuan-tuan puan sekalian, ya, kemudian ya tahallul. Apabila sudah tahallul, ya, habislah, tak ada pantang larang lagi. Siapa yang hendak bersama suami isteri sila, tuan-tuan puan sekalian. Tapi yang bawa hadiah atau bawa kurban, maka tidak boleh tukarkan. Ya, maka mereka kira katanya berapa hari lagi kita nak mengerjakan haji, kita baru bersama lagi dengan isteri. Ya, seolah-olah mereka tidak setuju karena pada masa jahiliyah kalau sudah musim haji tidak boleh buat umrah lagi. Ya, dosa besar itu. Ya, afjarul fujur. Jadi Nabi nak tukarkan yang itu. Ya, luar biasa Muhammad Rasulullah SAW. Bagaimana nak buat itu ya? Dia sekali mengerjakan haji dari Madinah semuanya dengan niat apa? Dengan niat haji. Tapi sampai di Makkah ada peraturan baru. Siapa yang tidak bawa kurban, ya, tukarkan dia jadi umrah. Ya. Kemudian tuan-tuan puan sekalian, ya, ada orang tak setuju. Bagaimana ni katanya? Maka sabda Nabi, aku yang paling benar dan yang paling baik di antara kamu. Sekiranya aku tidak bawa kurban, tidak bawa hadiah, maka aku pun akan buat macam kamu. Ya, maka siapa yang bawa kurban tidak boleh tukar. Teruslah dengan niat haji. Barakallahu fikum. Ya, barakallah. Itu ceritanya tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum, ya. Jadi bagaimana itu ya? Bolehkah dibuat pada masa kita ini? Ada dua pendapat. Satu katanya boleh saja karena ditanya Suraqah, katanya Rasulullah, ini untuk kita saja kah atau untuk selamanya? Sabda Nabi untuk selamanya. Ada mengatakan untuk selamanya, boleh tukarkan daripada haji kepada umrah. Ada mengatakan yang ditanya itu katanya umrah bolehkah dibuat di musim haji? Katanya boleh untuk selamanya. Sekarang boleh, tuan-tuan puan. Tapi ada dalam riwayat yang lain juga mengatakan bahawa yang tukar pasrah daripada haji kepada umrah itu adalah khas kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi nak ajarkan bagaimana cara tamattu. Barakallahu fikum. Kita teruskan, lebih kurang tuan-tuan puan sekalian. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kharajna ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li khamsin bakina min Dzulqa'dah la nura illa al-hajj hatta idza qadimna wadanawna amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yakun ma'ahu hadiyun ayyahilla fahallan nasu kulluhum illa man kana ma'ahu hadiyun falamma kana yaumun nahri dakhala alaina bilahmi baqarin faqila dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an azwajihi. Kalau kita dah yang tadi itu lebih kurang juga dengan ini, cuma ada lebih kurang lah, ada apanya, ada kelebihan, ada tambahan dari Aisyah radhiyallahu anha. Siapa Aisyah? Ummul Mukminin. Boleh tuan-tuan sekalian, Aisyah radhiyallahu anha bercerita kerana dia pun ikut haji bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Aisyah radhiyallahu anhu, ia berkata, kami berangkat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada 5 hari yang tersisa daripada bulan Dzulqa'dah. Nabi bertolak 5 hari lagi sebelum habis bulan Dzulqa'dah. Kalau diperkirakan dia 30 hari bulan Dzulqa'dah, 5 hari lagi, kalau begitu berapa? Ya, 25. Ya, tapi kalau dia 20 dikira 5 atau 4 hari lagi lah. Barakallahu fikum. Jadi 5 hari lagi, 25 Dzulqa'dah. Kalau tak silap saya dikatakan hari Sabtu. Hari Sabtu tuan-tuan puan sekalian, Nabi bertolak untuk mengerjakan haji itu hari Sabtu 25 Dzulqa'dah. Tinggal 5 hari lagi. Masya-Allah.
sampai berapa? 4 Zulhijjah. Jadi 25 tinggal 5 campur 4 9 hari. Malam jadi dalam 8 hari atau 9 hari. Ya, itu perlu kita renungkan itu. Ya, sekarang 2 jam sudah sampai. 2 jam sudah sampai. Perjalanan Nabi berapa? 8 atau 9 hari. Itu pun bising-bising lagi. Tuan-tuan sekalian, ya Rabbi. Dia kata, kami berangkat, kata Aisyah, bersama Rasulullah SAW pada 5 hari yang tersisa dari bulan Dzulqa'dah, berarti 25 Dzulqa'dah, dan kami tidak diperlihatkan kecuali haji. Kami tidak berpendapat dan kami tidak berniat melainkan dengan niat haji. Labbaik Allahumma bihajjin, itu yang mereka niatkan dari mana? Daripada Zulhulaifah atau Bir Ali. Kalau ulama-ulama PK dia kata nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, sengaja aku mengerjakan haji dan ihram aku haram bagiku pantang larang, itu ahramtu bihi. Ketika waktunya tiba dan mendekat dengan Makkah, itu Rasulullah SAW merintahkan orang yang tidak membawa hewan sembelihan ala hadiyu atau untuk kurban atau semua orang supaya bertahallul. Jadi kenapa begitu? Karena akan dijadikan dia umrah, tapi selepas daripada tawaf sakilah untuk bertahallul, sehinggalah semua orang bertahallul kecuali dia buat umrah, kecuali orang yang membawa hewan sembelihan. Dan ketika datang hari Aid, hari raya Idul Adha 10 Zulhijjah Adha 10 Zulhijjah itu tentu di Mina kan, dibawakanlah kepada kami daging sapi. Sapi itu apa? Lembu. Oh, Masya Allah. Nabi bayar dam untuk isterinya, dan dikabarkan bahawa Rasulullah SAW menyembelih korban atau hadiyu dam kepada isterinya. Seekor lembu disembelih oleh Rasulullah SAW sebagai dam kepada untuk isteri-isterinya. Barakallahu fikum. Ini dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan lagi, lebih kurang tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum. Hadis yang ke-2434 ya. An Asma binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma qala kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muhrimina faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man kana ma'ahu hadiyun falyuqim ala ihrami wa man lam yakun ma'ahu hadiyun falyahlil. Qalat falam yakun ma'i hadiyun fa ahlaltu wa kana ma'a Zubair al-hadiyun falam yahil falabistu layaliya wajitu ila Zubair faqala qumi anni faqultu atakhsha an asiba alayka. Tuan-tuan pas sekalian, ini lebih kurang macam yang tadi juga. Barakallahu fikum. Baik. Dari Asma binti Abi Bakar. Siapa Asma? Asma itu kakak kepada siapa? Aisyah radhiyallahu anha. Asma binti Abi Bakar. Aisyah binti Abi Bakar radhiyallahu anhuma. Yang suaminya siapa? Zubair ibn al-Awwam. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Dari yang anaknya siapa tu? Siapa? Urwah ibni Zubair bin Awam. Masya Allah. Jadi Zubair ini mak saudara dia lah Aisyah radhiyallahu anha. Tapi tuan pasal kita dengar ceritanya. Masih lagi cerita haji dan umrah waktu Nabi mengerjakan haji itu. Dari Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anha. Ceritanya ni yang Asma dia ini dengan niat haji tapi ditukar menjadi umrah.
Ya, karena dia tidak ada bawa untuk korban, untuk hadiah. Tapi suaminya Zubair ibn al-Awwam dia bawa dia kurban untuk dikorbankan di Mina nanti. Ya, tuan-tuan puan sekalian, jadi si isteri buat umrah, si suami buat haji umrah di secara umrah, sedangkan yang suaminya haji ifrad. Kira-kira begitu tuan-tuan, atau qiran. Barakallahu fikum. Dari Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhu, ia berkata, kami pergi berangkat haji dari Madinah kan, ya, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berihram. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dengan niat haji. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa membawa haiwan sembelihan, hadiah atau kurban, ya, maka tetaplah memakai ihram. Ya, jadikan dia haji ifradkah atau haji qiran. Kerana dalam Al-Quran, wala tahliku ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah. Jangan kamu bercukur, jangan tahallul sehinggalah sampai hadiah itu, kurban itu ke tempatnya. Kalau begitu, tuan-tuan dan puan sekalian, sembelih dulu di Mina nanti, ya. Barang siapa membawa hewan pilihan, sembelihan, maka tetaplah memakai ihram. Jadikan dia terus haji ifrad, ya, atau haji qiran. Dan barang siapa yang tidak membawa hewan sembelihan, maka hendaklah ia bertahallul, yaitu dengan haji tamattu, umrah, kemudian tahallul lah. Kemudian nanti apabila 9 Zulhijjah, 8 Zulhijjah bolehlah berniat dengan niat haji. Asma berkata, ini cerita Asma, tuan-tuan puan sekalian, ya. Saat itu aku tidak membawa hewan untuk disembelih-sembelihan. Asma tidak bawa kurban, tidak bawa hadiah, tidak bawa apa. Jadi katanya, kerana itu arahan Nabi, maka aku pun bertahallul. Aku pergi tawaf, sa'i, maka aku bertahallul jadi tamattu, jadi umrah. Barakallahu fikum. Dan Zubair suaminya membawa hewan sembelihan sama seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ia tidak bertahallul. Jadi yang isteri haji tamattu sampai di Makkah tawaf sa'i, dia bergunting, bercukur, halal, tahallul, tak ada masalah lagi. Kalau nak bersama pun dah boleh lah, masya-Allah, tuan-tuan. Tapi yang datang dengan bawa sembelihan, bawa kurban sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh menjadi tamattu, jadikan ifrad, ya. Lantas kupakai pakaian dan aku pun datang menemui Zubair. Rupanya si isteri tak tahu, kerana dia tengok orang sudah tahallul, dia ingat suaminya pun tahallul juga, maka dia pun berhias, dia tukar pakaian dia. Ini di Makkah lah. Maka Zubair berkata, pergilah dariku, jangan dekat-dekat dengan aku, katanya. Aku masih lagi dalam ihram. Aku dalam ihram lagi, katanya. Ya. Aku pun berkata, apakah kamu takut aku akan menerkammu? Maksudnya bersamalah. Oh iya, katanya. Karena tuan-tuan puan sekalian, karena satu haji tamattu, satu haji ifrad. Sebab itu tuan puan sekalian, siapa yang hendak mengerjakan haji, pakat-pakat dengan suami isteri. Kita nak haji tamattu sama-sama lah. Jangan haji satu saja tamattu, haji satu haji ifrad. Nanti si isteri sudah tahallul, sudah boleh bersama, tapi suami tidak, masih tidak boleh lagi, kerana dia dikira haji ifrad atau qiran. Yang jadi masalahnya ini terbalik. Suami haji tamattu, tapi isteri haji ifrad. Kemudian mereka itu yang sekarang itu ikut apa? Ya, sebilik, boleh dapat 2 orang satu bilik itu. Barakallahu fiik. Ini takutkan nanti boleh tidak boleh terjaga haji itu. Sama-sama. Kalau tamattu sama-sama. Ya, habis sampai di Makkah tawaf sa'i, tahallul boleh bersama. Barakallahu fiikum. Ya. Tapi kalau satu ifrad, satu tamattu, jadi masalah besar. Ini cerita siapa? Asma binti Abi Bakar dengan Zubair ibn al-Awwam. Barakallahu fikum. Ini satu teka-teki ini. Ada siapakah di antara sahabat yang isterinya kira tamattu dengan niat umrah,
yang suaminya niat haji. Ya, siapa? Asma binti Abi Bakar dengan Zubair bin Al-Awwam. Ya Rabb, luar biasa bicara hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dalam satu kali mengerjakan haji itu macam-macam terjadi. Ya, dari sini kita tahu hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadikan mengerjakan haji itu ada yang ifrad, ada yang tamattu dan ada yang qiran. Allah, barakallahu fikum. Tapi tuan-tuan pas sekalian, satu hadis lagi. Ini yang jadi apa ni? Bolehkah ditukarkan haji kepada umrah? Ya, pasah haji hanya khusus bagi sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pendapat mengatakan ini yang boleh ditukar haji menjadi umrah itu khas kepada sahabat Nabi, selepas itu tidak boleh lagi. Ada mengatakan masih boleh lagi. Ya, kalau dalam mazhab Syafi'i, kalau saya tidak silap tuan-tuan pas sekalian, tidak boleh itu. Kalau sudah niat haji, maka hajilah. Ya, tidak boleh tukar umrah lagi. Ya, sebab itu ia pikirkan awal-awal. Kalau nampaknya kalau ditukar ditambah dengan umrah sila haji qiran, tapi nak tukar tidak boleh. Ini hadisnya. An Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qala kanatil mut'atu fil haji li ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khassah. Dari Abu Dzarrin radhiyallahu anhu berkata, haji tamattu itu, ya, bukan haji tamattu, mempasahkan haji itu, ia hanya untuk para sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu nampaknya khusus, tapi ada perkhilafan di antara ulama. Ada mengatakan sampai bila-bila masa pun boleh ditukarkan pasah haji itu kepada umrah. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya, untuk renungan kita tuan-tuan sekalian, untuk tambah ilmu, ya. Baik, ya, insyaAllah untuk minggu depan kita akan baca sa'i antara Safa dan Marwah. InsyaAllah dah mulailah sa'i pula, ya. Barakallahu fi jalan, lari-lari berjalan di antara Safa dan Marwah itu disebut namanya sa'i. InsyaAllah kita akan baca minggu depan. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'an. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusyur. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Radina billahi rabban wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulah. Allahumma inna nas'aluka khairu hadzal yawm wa khairu ma fi wa na'udzu bika min syarri hadzal yawm wa syarri ma fi. Allahumma ja'al awwala yawmina hadza salaha wa awsatahu najaha wa akhirahu falaha. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa lam na'lam wa na'udzu bika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.